tandai ka salak, sapo manandai baa, adan urang. Mau kadang. Kopi teh dong. Mana dah angek baru. Besok tengok bali ya. Angek ba kopi ko dah? Pak, nak, ada itu. Kau angek kopi dah. Pak, angek, Pak. Angek apa nih? Ndak, besok. Besok bali jam apa je datang sore. Ya, pokoknyo jan sampai udah awak bali tu kan. Jan tunggu awak bali je tu lah. Oh, takut kalau makan. Nak kado lo dah, barang pucuak ndak lo dah bali. Masalah pucuak lah. Pucuak ndak lo. Nan mungkin awak harus tukar tu ya, Cik, ya. Ya. Kalau nggak jadi apa? Barang, kalau barang di rumah ada atok, nggak bisa. Parah. Atoknya model-model ko kan. Di belakang situ nggak bisa ada kan? Atoknyo, atok beto yang ado bali tu kau bangun, Cik, lah. Untuk di rumah orang kan. Biaso ni. Tu atok biaso ni. Bara lamo kadai ko dah? Baru tu? Baru seminggu. Seminggu tu. Lai jalan dah? Insyaallah. Hah? Namo bausaho lah. Lai dapek juta sahari dah? Bisa-bisa 2 juta sahari yo dingin awak. Mantap kadai dah, yo dah? Udah lah, lah mantap oto, Cik, Honda, Cik, babiti dah. Babiti. Lah mantap dah. Gagah pe dah, yo. Gagah pe, yo. Kan dijual macam tu, kan. Hah? Kan dijual. Jual lah, macam pe cebek bawah. Oto dah kan oto. Ndak, rumah tu ado yang ngontak kan. Hah? Rumah. Ado. Lagi nomor telepon nak ka rumah. 15 tahun. Tu ado. Rumah dah? Rumah kakak. Pak, kalau ado ya. Rumah, rumah. Nak ka rumah ya. Ka rumah.